Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ wa kyumwa wa matukũ 23 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2023. Nĩsyaĩlĩlĩka mwendo wa saa 1:30 masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua. Nĩ na wĩkwatyo kana mũthenya waku wethĩwa wĩ wa kwaĩla na wathaitha nesa. Nĩenda kũkethya na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũnengelelye maũvoo ala twakũmbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda nũkũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na nĩ katĩ wa ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti kũkany'a amanyĩw'a ĩũlũ wa ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila. Amemba ma Wendano Matũngũlũ kũtavw'a mĩũnda yoo yĩ ũsũvĩkonĩ. Ngavana wa Kitui kũtavya matakĩtalĩ sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4 mathũkũme ũndũ vaĩlĩte. Na ethĩwa Uhuru nũkwĩtĩkĩla Ruto nĩwe wasindie, nĩkĩ ũlei mekũandamana? Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nĩna ũthokya ngũmanyĩthye. Kũu syĩko sya ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila syĩendee na kwĩkinyĩa mũno katĩ wa amũika na ala me masukulunĩ ma sekondalĩ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwenda amanyĩw'a ala me masukulunĩ me kĩvathũkany'o mevathane na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Ngavana Wavinya aneena kyathĩnĩ kya ũthaithi kya vamwe wa masukulu me kĩvathũkany'o vala, kana vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala wakũlya alimũ maendee na ũthuthya amanyĩw'a moo mevathane na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Daniel Mwongela nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ ndaneenea kyathĩnĩ kya vamwe kya masukulu ma sekondalĩ kĩla kyatwaĩwe sukulunĩ wa Machakos Boys, nĩwakũlya amanyĩw'a mevathane na ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila, naumbũla kana syĩko isu sya ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila nĩsyendee na kwongeleka mũno katĩ wa amũika, na angĩ makalika mĩtekonĩ ya ndawa isu vyũ. The boy child is endangered. Very much endangered. The devil is trying to find room with our young men. And that is why we are standing firm and praying for you and covering you with the blood of Jesus. Because we don't want our young men to get lost. Kuna mambo mingi yamekuja. Mumeambiwa Mutuku anaoa Mutua. Tunaelewana? Ama Joyce anaoa Mwikali. Mnanisikia? Nyinyi daddy mnanisikia? Eh? Ile ingine inamaliza watu ni madawa ya kulevya. If you have never taken drug in your life, never try it. Whether a boy or girl, never try drugs. Never. Because once you start it, that's it. Nĩwaumbũla kana silikalĩ yake kwĩsĩla kwa mũvĩa wa kĩsomo nĩendee na kwaka imanyĩsyo sya kĩũvundi nĩ kenda kũtetheesya amanyĩw'a ala mateũkwata mavuso ma ũthi imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ ya kũendeea na masomo na kwĩseũvĩsya ũkwati. It is great, but it is not the only route of achieving your dream. I would like to encourage those who may be interested in pursuing technical courses. These too offer rewarding career and limitless academic opportunities. Remember, we have funded vocational training centers in Machakos County, and we're in the process of starting Machakos County Youth Service, where we'll take our students for training. After training, we give them some equipment, waweze kuanza kazi. And let me tell you, if you cook, kuna vitu watu wanaongea, ukiangalia kazi ya plumber, people might think that is a low job. But saa hii nikiita plumber kwa nyumba yangu anitengenezee, a day or two, I pay that plumber 20 to 30,000. Na hiyo ni mshahara, mtu anapata nini? kwa ofisi. Nake mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maprincipal vaa nthĩ ya Kenya, Indi Mulikai, nĩwakũlya silikalĩ ĩno yĩendee na ũkwatĩanĩa na maprincipal ala angĩ sukulunĩ sya kaunti ĩno ya Masakũ kwĩkĩĩthya kana nĩmakwata ũsũngĩo wa mathĩna ala maendee na ũmekalĩla ta kũkosa kĩw'ũ masukulunĩ. As the chairman of Kenya Secondary School Heads Association, let me first say that in this county, we want to feel your hand. In all the schools, they have something that they want you to touch your hand on. Because I know many say that education is not devolved, but that constitution still says there is public participation, and the public always want the county government to do something in schools. Madam, I want to request you on behalf of my colleagues who are not here today, please find time, visit these schools, hear them, and touch them. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulu wa Machakos Boys, kauntinĩ ya Masakũ. Ovisa mũnene ũla ũngamĩte ngwatanĩo ya aĩmi ma matu wendano kũya Matungulu kauntinĩ ya Masakũ, Cyrus Mutunga, nĩwamenda amemba ma ngwatanĩo ĩsu kũendeea kwĩyumĩlya na kwenga o vamwe na kũĩma mĩũnda yoo no kana kũmyaĩlya. Mutunga aineena na Mũtongoi TV kĩkonĩ kya ũmũnthĩ nĩwavyaĩa itheka nzeke sya kana ũngamĩi wa ngwatanĩo ĩsu nĩ ũtilanganĩtye mĩũnda. Ĩndĩ kĩla kĩendeeye nĩ kũmĩthesya na kũĩma. Aiweta kana malĩ ya ene nthĩ asu nĩ nzũvĩe na kũvikĩa oyu vai ũmbano wa ene nthĩ ũnamba kũvangĩthw'a mĩũndanĩ ĩsu. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ĩvinda ya mbee ĩtina wa ngusanĩsyo kwĩkinyĩa mũno nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya matu wendano, na yu maendee na kumĩla kavaa na mĩũnda kũendeea na ũthew'a. Ũikũlwa nĩ avisa mũnene ũla ũngamĩte ngwatanĩo ĩno, Cyrus Mutunga, imenda ene nthĩ kwĩyumĩlya na kũendeea kũĩma mĩũnda yoo. Angĩ kũkũlya ũthei kũla methĩwa na monyungunyĩsyo kana kũla matesĩ ũthei wa mĩũnda ĩno. Mĩũnda nĩtwĩkũĩma, na kĩu nĩkĩendee. Andũ nĩmanokie manengwa kũla matonya ũkĩlya vala mũndũ ũtonya, na through ovisinĩ witũ wa management, na andũ nĩmaendee nesa, nĩkũĩmĩtwe vyũ, na andũ maĩme. Na ethĩwa wĩsĩ wĩ ovu na nũtonya ũkũĩma, wĩ memba, ũka ovisinĩ witũ Tala. Nwĩthĩa secretariat, kana ũmbĩthĩe ovo, na kĩla mũndũ na nũinengwa mũũnda ũĩme, ndũkaasye ndwaanengwa mũũnda ũkaĩma. Na kwenga, na ovisi witũ wĩ Moathimo Plaza, first floor, B7. Nĩ B7. Kwoou wavika vau, wĩthĩa ovisi wa Wendano members. Ovisi wa Wendano members, na nyie ta nĩ CEO kana in management, nĩvo nĩĩ. Kwoou, etha wĩ nũenda ũtheu wa Matuu Wendano Company Limited, wĩ mũthokya ovisinĩ ũsu. Kĩla kĩngĩ, nũndũ nĩtĩsĩ ũmwe wĩ purportĩte kwĩthĩwa ayĩta director, ala maũngamĩtwe nĩ koti kũkitha mũũndanĩ ũsu, nĩtwĩsĩ ve syĩndũ ithĩtwe ivanga ite nzeo na sya ũkũnanĩthya community. Na Aweta kana malĩ na mĩũnda ĩla yavikie kwaa nĩmaendee na kũatĩĩa. Imatavya ene nthĩ vamwe na amemba kana vai mĩũnda ĩnavikie na ũtilangwa, ĩla nĩ kĩla kĩendee nĩ kũthesya mĩũnda ĩla ene nthĩ makwatĩanĩie ĩvikie na kwengwa. Tũsũvĩĩte vyũ ĩla tĩneethĩie, na ĩla tĩneethĩie yooyiwe, nĩtĩendee na ũmĩatĩĩa, nũndũ twĩsĩ ala makuie. Lakini ti kũtw'ĩlwa mĩũnda. Vai mĩũnda mĩtilanganie. Nĩw'a ĩyoo vanatw'ĩkaa kana members mekengwa kana mĩũnda nĩnatilanganilw'e. Aiee. Ĩla mwavĩtũkĩthisye mwasya mĩũnda yengwe, mĩũnda ĩketye kwengwa, vai kĩndũ kĩtawa kũtilangany'a mĩũnda. Vai kĩndũ kĩtawa ũu. Kwoou, members, ũla ũkwenda ũtonya kũĩma, come to the office, na nĩnamũtavya vala ofisi witũ wĩ, the process nĩ kũtekiwa, nũtavw'a through the process, na ũithi ũnengwa mũũnda ũĩme. O ta ũu nĩũmakũlya ene nthĩ asyai kũendeea na ũthuthya mũika kwĩvetana na maũndũ ala matonya ũmekĩa mavĩtyonĩ. Aiweta kana amwe methĩĩtwe maitũmĩka kũlika mĩũndanĩ na kũng'ea malĩ ya ene nthĩ kana o kũthoea ũvungũlu wa mũuo. Ĩta management ya Matuu Wendano nĩtĩũ protect kana nĩtĩũsũvĩa malĩ ya andũ ala matũandĩkĩte, na mĩvango nĩ mĩseo mũno ya security. Kwoou ethĩwa wĩsĩ wĩ wa ũtũi wa Wendano, wĩthĩwe wĩsĩ wĩ wa ũtũi wa Kĩliku, na wĩsĩ wĩ wa ũtũi wa Matuu, na wĩ mũsyai na katũlie, Mwa, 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 nĩmwĩsũva, sũvĩai syana syenyu, neenai na imwana syenyu, siei nũndũ vaa Wendano nĩ company na ĩ private property, yĩ na security yayo. Ĩla ĩngĩ waweta kyeteeletwe mũno nĩ ũmbano wa amemba kana ene nthĩ ala me ngwatanĩonĩ ĩno, aiweta kana nĩvekwĩthĩwa na ũmbano wa mĩtũkĩ, nĩ ndũnavikĩa na ũwetwa, na kwĩthĩwa vataĩsa ĩthĩwa na ũmbano wa mũuo mavinda onthe ala kwĩthĩwa na mũmbano nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno. Matuu Wendano Monday kũi mũkutano as management ya Matuu Wendano. Kũya ũkethwa kwĩ mũkutano, nũndũ no tĩĩta na mũkutano wa mĩtũkĩ, nĩmwĩw'a from my desk. Community ala masurroundĩte mũũnda wa Wendano, kũyĩ ĩmwe, nĩnamũtavisye namwĩa endai mũkaĩthye, nũndũ nyeki ĩsu tĩendee yanangĩka. As a community, ala mwĩ na ng'ombe, mbũi, endai mũĩthye, nũndũ nĩkũendee na kũĩmwa na wĩthyo ũsu wĩkĩta kwanangĩka. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Amwe ma atongoi kuma Mwingi matongoew'e nĩ MCA wa Moi Cornelius Kiteme nĩmakathĩĩa ĩtambya ya ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, vala ũtambũkie sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4 kũĩkĩĩthya ũtũĩka na waĩlu wa ũtongoi sivitalĩnĩ ũsu, na vala matakĩtalĩ manatwaiwe sivitalĩnĩ ũsu mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtũku, aimakũlya kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte ĩtina wa maũvoo amwe kũwetwa kana ti ta mavikĩĩte kwĩthĩwa ovisinĩ, kana ti ta mavikĩĩte kwĩthĩwa ovisinĩ, ndeto ila inaneeniwe nĩ amwe ma atongoi kuma kĩsionĩ kĩu kya Mwingi. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Investigate nikapata hiyo ilikuwa uvumi, ilikuwa upuzi, ulikuwa uongo, something ambacho a leader should never do. Wewe kama kiongozi ambao ulikuwa unaeneza huyo upuzi, ulikosea wale ambao ulikuwa unaeneza hayo maneno kwa wao, ikiwa ni wananchi ambao ulikuwa wanaongea mbele yao, na ni uongo, uwaitishe apology, uitishe yule mtu ambaye ulikuwa unasema aliua mwingine na hakuua, umuitishe apology. Na utuitishe sisi kama viongozi wa county na watu wa county apology publicly, because ulikuwa unaongea publicly. Kũneena na kameme ka MCA ũũ wa wodi ya Moi Mwingi ya Katĩ Cornelius Kiteme nĩwakũlya ndongoi sya kĩũlikĩlya ũthũkũmi wa maovisa ma ũiiti, kĩndũ kĩla ũkũweta ta kũtambaĩkya mũvĩa ũũ wa ũiiti. Ũkathĩĩa ĩtambya ya ngavana wa kaunti ĩĩ Julius Makau Malombe ya kũthingĩlĩĩla kana maovisa 240 kuma mũvĩanĩ wa ũiiti ala mananengiwe transfers ta mekũendeea kũthũkũma masivitalĩnĩ ala manatũmiwe. Wa Mwingi Level 4, kana nĩ masettled down na kũlika wĩanĩ, nũndũ nĩkwĩthĩĩtwe na ũvumi mwingĩ na ndeto site sya kwaĩla, ila sinaumanĩte na ndongoi imwe sitũ, nũndũ wa kĩndũ ndonya kũtamu ta selfish interests ila manengie nasyo sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4. Nĩwaweta kana ti waĩlu ndongoi kũnyaĩĩkya ndeto sya ũvũngũ kũkonĩa maovisa ma ũiiti kũatĩanĩa na mawendi moo ene, wenda selfish interests. Syĩndũ ila twaĩle kũ politicize. And I would even dare say kana this was not even mere politics. This was about business. Na itwĩsĩ. Na andũ ala manaivithaa ndetonĩ sya kwasya mwana witũ, kĩla mananeeneaa nĩ their personal interests ila me nasyo katika sivitali wa Mwingi, and we know that. Na Mwingi nĩ itũ ithyonthe, na syana ila siũthũkũma silikalĩnĩ ya county na andũ maitũ monthe, whether wĩthĩe mũndũ umĩte Ũsũenĩ kana umĩte Athi, andũ asu onthe nĩ ma county ya Kitui, and they should be treated equally. They should have freedom to work anywhere within this county and within this country. Na yu ndeto sya mwana witũ ũsyaĩtwe vaa Mwingi, kana mwana witũ ũsyaĩtwe vaa Malalani, should not arise tũũneenea public facility. Na it is a shame kwa atongoi kwenda kũ politicize syĩndũ serious ta health ya ene nthĩ. Kwoou we condemn that in the strongest terms possible. Na tũũkaanany'a nĩ kana andũ maitũ meke kũmisleadiwa. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ũla waĩ MCA wa mbee wodinĩ ĩĩ, Stanislaus Muse Mulongo. Sya kũkany'a atongoi mekane na propaganda na kũka kũithinisya matakĩtalĩ ala manaetiwe vano Mwingi General. Na ĩndĩ tũsenge tũtũnge mũvea mũnene kwa His Excellency nũndũ wa syĩndũ ila watwatha ta andũ ma Mwingi sya kũimprove sivitalĩ witũ. Ndongoi ii nĩsyaweta kana ngusanĩsyo ii sya kũleana na aũngamĩi meũ ma sivitalĩ wa Mwingi Level 4 sikaendeea ta kũtambaĩkya ũiiti ũũ kwĩthwa nĩ ũkũno kwĩ mũvea ũũ wa ũima wa mwĩĩ. Ndakanengwe mwanya wa kũthũkũma vaa sivitalĩ, nĩwĩthĩa ya affect health sector nũndũ wa kwĩthĩa kĩndũ kĩmwe, sivitalĩ ĩla Ngavana Malombe wamyosie yaĩ Kĩlai, na kũkũvika vu nĩwe ũmĩvikĩtye vu, na nĩtwonete ũthũkũmi wa mwanake ũsu nũndũ nĩwathũkũmiwe vaa sivitalĩ, Doctor Vundi, na twona ũtũthũkũma nesa, na yu ũkethĩa kĩndũ kĩu kĩendeea, maybe ona ĩvinda ya kũka kwĩthĩa na siasa, twĩthĩa tũtaendee nesa. Kavindanĩ kaa, amũika nĩmatawa maeke kwĩkana na siko sya ũtũmĩka kũlũa nduthi, mokũlũ mavikie kũkwatana vamwe nĩ kenda kwĩkana na syĩndũ itonya kũmatethya kwĩyũkĩlya kĩmĩkalĩle. Nĩ kũkany'a young guys ala motũmĩka nũndũ wa handouts, na ũkwĩthĩa nĩmotũmĩka kwĩka maovu. Mamanye metũmĩka ũsu woo, na ũũ nĩ mũndũ wakwatwa nĩ volisi. Nake ala mokũfund, ndwĩmwona vo. Yu kĩndũ kĩu nĩkyaneeneka nesa vyũ, twĩthĩwe na good leadership na mwongozo mũseo ũla nĩ kĩla ũkwendekana vaa, nũndũ ĩĩ nĩ sivitalĩ, na sivitalĩ ndyaĩle kwĩthĩwa ĩ politicized. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ngwatanĩo ya Azimio kyumwanĩ kĩĩ nĩtwaĩĩsye maandamano ma mĩthenya ĩtatũ ma kũleana na wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle katĩ wa maũndũ angĩ ala matwaĩwe nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ateo ndongoi sya ngwatanĩo ĩno, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua, sineyumĩlya maandamanonĩ asu. Kavindanĩ kau, ndongoi silikalĩnĩ evo President William Ruto nĩsyendee kũkathĩĩa ũndũ volisi manathĩnĩkĩie andamani. No kyumwanĩ kĩĩ vala nake ũla ũnaĩ President Uhuru Kenyatta ũwetie kana we anenganie ũtongoi kwa ũla wasindie na nĩ ũla nĩ Ruto, ona kũtw'ĩka akwata mbau Raila. Na yu ĩkũlyo nĩ ethĩwa Uhuru nũkwĩtĩkĩla Ruto nĩwe wasindie, Raila na nguthu yake nĩkĩ mekũandamana maileana na ũtongoi wa Ruto? Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa na Benjamin Mwaka. And that's why I handed over whatever. I may not have supported this government, yes, but I accepted the will of the people, didn't I? You all saw me in broad daylight. Was I forced onto that field? Right? See, I did what I was supposed to do. So what else do you want? Kwa ũneeni wake, we mwene President ũnathyũmũie wĩa Uhuru Kenyatta ĩso yĩthei kana we nĩwaminie kĩvalũa. Nĩwanengeleanilye ũtongoi wa nthĩ kwa President ũla kwa ũnyuvi wa mwene nthĩ wasindie kula nene mbĩtu. Savalĩ ĩĩ nĩ President wa oyu Doctor William Ruto. Nĩ wonany'o wa kana President William Ruto e kĩvĩlanĩ kĩ mĩao. President ũnenũkie Uhuru Kenyatta nĩ kĩtuĩ kĩmwe kĩnene nthĩnĩ wa ũteti wa ũlei wa Azimio. Ona mbee wa kula mbĩtu, ngwatanĩo ya Azimio yamũtw'ĩkĩthĩtye Uhuru ta we mwene kĩvĩla wa nzama nene ya Azimio, na kya kũseng'ya kwa kũvikĩa oyu ngwatanĩo ĩĩ kwĩsĩla atongoi make yĩthĩĩtwe yĩiweta President wa oyu William Ruto e kĩvĩlanĩ ũvathũkanu na mĩao. We are the legitimate government, so to speak. So we can't figure how to deal with them. Nĩ kumanwa na kũlea kũmĩtambũa kana kwĩtĩkĩla silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyo yĩ kĩvĩlanĩ. Oyu ateti ma ũlei methĩĩtwe maivuvĩa maandamano ma kĩtai ikono kauta sya nthĩ. Kĩtina kĩnene kya maandamano aa nĩ kĩla meũweta kwambata kwa ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle, na kĩnene mathooa ma syĩndũ sya mbaa malĩu ungu wa ũtongoi wa oyu. Why don't they deal with the issues and the concerns that Kenyans are raising? That's what they should be dealing with, not looking for scapegoats. Yeah, go deal with the issues that Kenyans are raising, right? When I was in power, I was dealing with the issues that Kenyans were raising. Yeah? These are not new things. Nobody can stop reggae. Ateo, ĩvindanĩ yĩla ndongoi ya ũlei Raila Odinga waĩ na kĩanda silikalĩnĩ mbĩtu kwĩsĩla ngethi ya handshake, ũneeni wake ĩvindanĩ yĩu waĩ kĩvathũkany'o. Ũneenany'anĩ ũũ muutĩa wa vei wa mbaa malĩu vaa Kenya. Ĩvindanĩ yĩu Raila nĩweetĩkĩlanaa na President ũnenũkie kana mathĩna ma Kenya kũkũnya kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle maumanĩtwe na maũndũ manene na maito. O ngetha nini ya malĩu mĩũndanĩ yĩ o kĩtumi kĩmwe. I see some people who are really trying to divert attention of the public. playing populist politics with the cost of living. But the facts are that, one, I think you had like a crop failure. You did not harvest enough to be able to satisfy the demands, the needs of the country. Secondly, there have been other events which have taken place in other parts of the world, which themselves are major contributory factors to the rise in cost of living, not only in Kenya, but around the world. Even, you see, the USA is fighting it. European countries right now are having serious problems because of what is happening in Ukraine there. So there are factors beyond the actual control of the government. Na yu, oyu Raila, Uhuru na nyũmba yonthe nene ya Azimio yĩneenea kĩndũ kĩngĩ kĩvathũkany'o. O ĩla ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle yu yũmbĩĩiwe President William Ruto, metũla mũtĩ silikalĩ ya oyu kwa kwambatĩsya mwene nthĩ ngalama ya mĩkalĩle. Ateo silikalĩ ĩĩ yĩthĩĩtwe yĩlũmĩtye na ĩvĩndĩ ya mũongo kana Azimio ĩtwaĩĩsye ũteti, na nĩyaĩle kwĩkala ũtee na yĩsyaĩĩsya silikalĩ ya oyu ĩyololosya maũndũ ma vei wa mbaa malĩu kwĩsĩla ũĩmi wa mbemba na ngetha mĩũndanĩ. Si tulikubaliana ya kwamba tupunguze gharama ya maisha? Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya unga? Mimi nataka niwaambie hivi, unga haitoki kwa soko, unga inatoka kwa shamba. Kama unataka kutatua tatizo la unga, enda shambani. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Benjamin Mwaka ĩkũmbĩ ya siasa, na vala ũkwĩthwa ũikomana nake Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu vaya ĩtina wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nĩkũtũtwa nthĩnĩ wa ũthyũmũo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, tũsyokethetye. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ via. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwetambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambi ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩyo ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wa. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kũrungũnĩa kura nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkya ngoo nĩ Mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mazpoa nĩ yĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Yĩia yitũ ya Mazpoa nĩ yĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana yĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Yĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na yĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate yĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Nĩ na ũkethya ĩngĩ mũsyaĩĩsya na na ũthokya tũendeeye ĩmwe. Mũsumbĩ William Ruto nĩwatavya ngalĩko ya ũlei ya Azimio ĩmanenge ĩvinda ĩthũkũme mwene nthĩ wa Kenya. Aineenea kũya Taita Taveta, Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake ya Kenya Kwanza yĩna mawalany'o maĩlĩte na maseo ma maendeeo kwa mwene nthĩ wa Kenya. Kwa hivyo tuna sub-county, hata wale wa pale nyuma, tafadhali simameni. Mimi nataka vile vile niulize viongozi, mimi, hawa waheshimiwa governors, senators, wale watu wote viongozi katika taifa letu la Kenya, please, hata na nyinyi, don't sabotage our country, don't sabotage Kenya, don't sabotage our economy, don't sabotage our nation, kwa sababu watoto wetu, kwa sababu tunawapenda, tunawasomesha, tunawapeleka holiday, tunawaprotect, tunawatafutia ajira, wengine hata tumewapeleka bunge. Alafu watoto wa Wakenya wengine ati unapatia pesa, unapatia mawe, ati waende wapige polisi, ati waende waharibu mali. Please, tukuwe na utu kama viongozi. Vile ungependa mtoto wako afanyiwe, fanyiwa mtoto ya mwingine. Kama wewe unasikia kabisa ya kwamba mtu abebe mawe aende apigane, patia mawe mtoto yako kwanza na bibi yako. Tukiona vile wanatupa mawe na vile wanakabiliana na polisi, ndio pengine tutakuwa kweli tunajua mahali imefika, inahitaji hiyo kazi. Lakini hawezi kuwa watoto wako unawachunga, unawaprotect, alafu watoto ya watu wengine unawabebesha mawe, unawapiganisha na polisi, unawafanyisha fujo, unawafanyisha vita, wanaumia, wanaumiza askari. Tuko na askari wengi wako mahospitali, wameumizwa na mawe, wameumizwa na panga, wameumizwa na risasi, na ambayo viongozi wengine wanasukuma hiyo agenda. That is not right, fellow leaders. You cannot, whatever our differences, whatever the complaints we have, we cannot be part of a violent culture. We cannot be part of anything that destroys property, life, or business. Hata wale wa pale nyuma, tafadhali simameni. Ĩtina wa silikalĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvea wa ũĩmi kũmenda aĩmi kũsũvĩa ngetha yoo ĩla manakethie, vamwe na kwĩtha na kũseũvya aĩmi mathooa na soko wa kũthoosya ngetha yoo ungu wa National Cereals and Produce Board, NCPB, aĩmi na atandĩthya na ala makũnaa viasala wa ũthooa malĩu matukanĩ manene kauntinĩ ya Kitui nĩmaweta kana mathooa ma mbaa lĩu nĩmavalũkĩte kwa kĩwango kya ĩũlũ, kĩndũ kĩla kĩetetwe nĩ thooa wa nthĩ ũla ũũtuma aĩmi matathoosya lĩu woo, vala maweta viasala wa mbaa lĩu ndwĩthĩĩtwe ũyĩka nesa. Onesmus Kyalo watũmbanĩsya ĩ ngewa. Minista mũvĩanĩ wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Stephen Mbaya Kimwele, kũweta kana nĩ kĩanda kya mũvĩa wake kũmanthĩa aĩmi soko ya kũthoosya ngetha syoo ungu wa National Cereal and Produce Board, vala ũnathie aĩmi kũkwata soko ya ngetha syoo na kwa mathooa maseo. Andũ manakethie ndengũ nesa na maketha nzoko nesa, lakini mbua ndĩnaana pyũ ya mbemba na mboso. Kĩla kĩvo namwĩie kũmanza soko nĩ wĩa wakwa ta minista, waziri, wĩa wa ene nzĩ ta mo mavandĩte, na wĩa wa kĩla mũndũ, collective responsibility kũmanza soko ya ndengũ na malĩu maitũ. Lakini no tano kũmũtavya syo kana National Cereals and Produce Board, NCPB, nĩ kũthooa ndengũ yu kwa silingi 80. Na NCPB, National Cereals Produce Board, ya Kitui, ya Mũtitũ, ya Mwingi, ĩtũthooa ĩla ĩtawa KS20, yaani Makueni, ndengũ ya Makueni, ti ile ingĩ, Makueni variety. Na ndengũ isu nũkwenda ũthooe ndĩkathi ĩvulanĩte, ĩthĩle ĩ pure KS20, yaani Makueni. Kimwele nũmendie aĩmi ĩvindanĩ ĩmwe maendee na kũketha kwia mbeũ ya mbua yũkĩte vate kũthoosya ngetha yoo yonthe, ĩndĩ amenda kũsũvĩa lĩu kũmatetheesya kũkitana na yũa na mũnyao ũla wũkĩte. Nasya kana mbua ĩnauie nesa, na yu tũneena, ndiasya yu twĩ na nzaa. Yu andũ maitũ nĩmavũna, nĩ nĩmanakethie nesa ndengũ, nzoko na malĩu angĩ mũvea na kĩla kĩndũ. Oyu tũneena, kwĩna lĩu. Thĩna ũla ũkwĩthĩwa wĩvo nĩ kana ngetha ĩla andũ mamina ũketha, mavuthaa mota kĩla kĩndũ, na tũsyoka ũyũanĩ ĩngĩ. Kũu ngũkũlya andũ monthe ala manakethie, ĩthĩle nĩwavathũkany'a lĩu wa kũthi kũta, lĩu mbeũ ĩla ũkavanda mwei wa 8 wa 9, na lĩu ũla ũtonya kũkua ũkavika mbua ĩngĩ naw'o. Nũndũ ethĩwa nĩwĩsĩ ũtũmĩaa kĩlo 10 sya ndengũ mwei ũmwe, uie kĩlo syana ũna ũtalĩte. Kwoou ũthũku ũla wĩthĩlaa vo nĩ kwĩthĩa twamina ũketha tũtesaa kĩla kĩndũ kĩla kĩ isombanĩ sitũ. Kwoou tũmũkũlya ĩthĩle nĩmwasũvĩa lĩu ũla wĩ mũnini, na pia no tũendee na ũsũvĩa ĩthĩle cartels menamũmina. Namo atandĩthya ma mbaa lĩu na ala twatwaisye ũneenany'a namo kũkony'a ũndũ mathooa ma lĩu mailye nĩmaweta kana malĩu mena thooa wĩ nthĩ mũno, o na kũtw'ĩka aĩmi amwe nĩmanakethie nesa. Kakũa lĩu, na athooai mekwete ndengũ nesa nũndũ wa thooa. Mathooa me nthĩ mũno. Sya 70 nene ango, na kaka DD 55. Aende na imo mekwete ta tene, ĩndĩ ndinathooa. Ũthooa. Mũvango ĩvo nũndũ yu ala matũvoyaa nĩthi makũtũnenga ũthooa. Tũineena na amwe ma aĩmi ma ndengũ sokonĩ wa Ĩkanga ũla wĩ Kĩtui kya Ĩtheo nĩmaweta kumana na kwĩthĩa matanaketha lĩu wa mbaa mbemba, yu melasimĩka kũthoosya ngetha ĩla manakwatie ta mbaa ndengũ no kana kũthooa lĩu wa mbaa mbemba, ĩla maweta ta syũthooa kwa thooa mũnini mũno na kũtuma mathoosya ngetha yoo yonthe ya ndengũ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amũika na mũno ala maminĩte masukulu na matena mawĩa nĩmathuthw'a kũendeea kũnoa ũtũĩka woo maũndũnĩ ma mĩtandaonĩ nĩ kana kwĩthĩwa na ĩvuso ya kũthũkũma mawĩa na mũno kuma nthĩ sya nza kwĩsĩla mĩtandao ĩĩ na kwĩyũkĩlya ũkwatinĩ. Aineenea kĩtuonĩ kya silikalĩ kya kũnoa ũtũĩka maũndũnĩ ma mĩtandao kya Ajira Digital mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, mwalimũ mũnene Michael Kisungi nĩwathuthya amũika kũvĩndũka na ĩvinda na kũmantha ĩvuso ya kwĩyũkĩlya kĩũkwatinĩ. kĩũkwati kwĩsĩla mawĩa ma mĩtandao, vala silikalĩ yĩendee kwĩkĩa kĩthito kwaĩlya maũndũ asu kwa kwambĩĩsya ituo ta ii sya kũsomethesya ũtũĩka mĩtandaonĩ. Ken Mũlinge nũkũtũelesya. Michael Kĩsing'ũ ĩneena nĩwaweta na kwĩtha amwe ma mawĩa ma mĩtandaonĩ ma matukũ aa kwĩtha mavĩndũkĩte kwĩtha me machatĩ, ta vena mawĩa maingĩ maw'o ala matonya kũmokĩlĩlya ũkwati. Kũũ mĩtandaonĩ kwĩ mawĩa maingĩ, mawĩa ma w'o, na mawĩa ona mũndũ kosi ĩla weekie. Ũndũ mũndũ ũtonya ũthũkũma ovisinĩ, no ũthũkũme mũtandaonĩ na ũkakwata wĩa. Kwanza, ũkakwata mbesa mbingĩ mbee wa ila syĩvawa kũũ Kenya, nũndũ mawĩa ma mĩtandaonĩ maingĩ nĩ ma nthĩ sya nza, na nthĩ sya nza nĩtĩsĩ ithyonthe nĩmethaa na mĩsaala mĩseo. Kwoou, senta ĩno nĩtũkaa tĩkavundĩsya amũika, tĩkamasomethya, na nĩ mana, vai kĩndũ maĩvaw'a. Kombyũta syĩvo syĩvĩtwe nĩ silikalĩ, indaneti yĩvo nzeo yĩvĩtwe silikalĩ. Kwoou amũika vai kĩndũ maĩvaa, no mo kwĩyĩete, tĩkamasomethya, na tĩimony'a kũla mawĩa makwatĩkanaa makambĩĩa kũthũkũma. Vaithĩthya amũika aa mũno ala mate na mawĩa kwĩyumĩlya kwa wingĩ ituonĩ sya kũvundĩsya ũtũĩka wa mĩtandaonĩ ila silikalĩ ĩkĩte isionĩ kĩvathũkany'o na yĩendee kũsyĩkĩa nĩ kana kũmasomethya, nĩ kana matonye kũtetheka na ũtũĩka na ũngĩ ĩvuso ya kũkwata mawĩa aa ma kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Amũika moke masome, tĩke kwasya mawĩa maikw'o. Mawĩa maikw'o, no nĩkwĩtha nzĩa sya kũmantha mawĩa nĩsyendetwe ivĩndũkĩte. O ũndũ ĩvinda ĩvĩndũkĩte, o namo mawĩa nĩmavĩndũkĩte, na nzĩa sya kũmantha wĩa nasyo nĩsyaĩlĩte kũvĩndũka. Ti kĩla saa tĩkaendaa ovisinĩ kũmantha wĩa. Saa ingĩ mawĩa me kũu mĩtandaonĩ, na nĩ maingĩ na nĩ maseo, nĩmaĩvaa nesa. Kũu nĩthuthya amũika moke tĩsome, na tĩitonya kũthũkũma na tĩitũmĩa kĩtuo kĩĩ nesa, nĩ kana mbesa ila silikalĩ yeekĩie vaa itonye kwĩtha iitũmĩka nesa. Ũthuthyo ta ũũ ũyumanie amũika ala maminĩte kũtethekea kĩtuonĩ kĩĩ kya Ajira kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nĩnthũkũmĩte na Remotask, ngathũkũma na Upwork, and nĩngũtũnga mũvea nũndũ nĩndonya ũkwata o ndola sitonya ũndetheesya sikambũngamĩa. Na kĩla ndonya kũtavya andũ ala me vaa around kana andũ ala me vakuvĩ na maovisi asu ma Ajira, mose ĩvuso yuyu nũndũ nĩ ĩvuso ĩseo, nĩmeũtetheka, nĩ vandũ mũndũ ũtonya kwĩyumĩlya. O na ethĩwa nde na ũndũ ũngĩ wa kwĩka, athi ovisinĩ atetheew'e na itonya ũsoma masomo asu monthe kenda atonya ũtetheka na atonya ũmanya maũndũ ano me kũu mũtandaonĩ, nũndũ matukũ aa kĩla kĩndũ kĩ mũtandaonĩ. O andũ aa angĩ o yĩika yĩĩ yitũ, tweka ũya mĩkũka, twekanei na itindo nthũku, tũke ivava, tũke twĩka ata, tũsomethw'e. Nũndũ kombyũta syĩvo sya mana, ve indaneti ya mana, na ve mwalimũ wa mana, nĩ kana wĩthĩe no twĩmanthĩe mĩkalĩle tũteũdipendi andũ angĩ. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Minista mũveani wa mũika, mathaũ na mĩvaĩ kauntinĩ ya Makueni nĩwaweta kana syĩko sya kũvukany'a na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ nĩsyĩkathĩĩte mũno sub-kauntinĩ ya Mũkaa, na vala wenda ene nthĩ kũũngama mũsitalĩnĩ wa mbee kũlivoti syĩko syonthe siũkonya kũvukw'a kana kaũ wa kĩ-mĩvaĩ. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya ngewa. Akĩneenea e Nzaĩ, Waziri Nicholas Nzyoka nĩwaweta kana kwa ĩvinda ĩkuvĩ ĩvĩtũku, sub-kaunti ya Mũkaa vamwe na isio ingĩ mũtũi ta Nunguni nĩsyandĩkĩthĩtye syĩko kauta sya ũtala wĩvo kaũ wa kĩ-mĩvaĩ, kũvukw'a kwa imwana kana sodomy, na kũvukw'a kwa syana sya eĩtu, ũku akĩenda ene nthĩ kũkũna livoti yĩla makũsĩa syĩko sya mũthemba ũũ kwĩ maovisi ma silikalĩ sya kaunti kana ovisi w'onthe wa silikalĩ. Cases of sodomy, cases of defilement, and cases of gender-based violence are very pronounced in Kilome constituency. Let us not bury our heads in the sand. This is happening. If we don't take measures, it is going to continue. That is what our department is tackling. I want to appeal to everybody who is gathered here today. A case of gender-based violence against any one of us is a case of gender-based violence against all of us. O ta ũu ĩngĩ nĩwaweta kana syĩko sya mũthemba ũũ nivithawa, na kaingĩ asyai kwendeew'a kũtũmĩa nzĩa sya ũtee kũsila makoani ma mũthemba ũũ, na vala wenda syĩko ii ikalivotiawa na asyai kũatĩĩa nzĩa ya kĩ-mĩao kũmantha ũsili, ĩndĩ ti kwĩsĩla koti sya kĩ-mũsyĩ. To the parents, let us not engage in kangaroo courts. Cases of defilement that are reported in our area or that are witnessed, let us report to authorities. And I'm calling upon the various stakeholders. We have a very robust department that is handling these cases. We are working hand in hand with the security apparatus to bring the culprits to book. Let us not take chances. Let us report. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, kaunti ya Makueni. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya kũea mwana, ndakĩtalĩ etũelesya ĩũlũ wa kũea mwana ũla wasyawa atavikĩĩe matukũ make ma kũsyawa. Mbaitũ, ekai ũmũnthĩ tũneene ũvoo wa twana tũla tũsyawa tũtenavikĩĩa ĩvinda yoo ya ũsyawa. Na kĩla tũkwĩtha twĩthingĩlĩla nĩ ũndũ kana ku kaĩle ũsũvĩwa nĩ kana wĩethĩe nĩ keana ũndũ kaĩlĩte. Mwana asyawa tene ethĩawa na mathĩna nũndũ kũsyawa tene ti kawaida ya ũndũ Ngai wavangĩlĩĩlye mwana asyawe. Na nũndũ wa itumi isu, twana tũla twasyawa tene twĩthĩawa na special needs kana maũndũ me mwanya ala methĩawa maendeka. Kĩndũ kya mbee nĩ lĩu, na nthĩnĩ wa lĩu, tũla twemba kũthing'ĩlĩĩlya nĩ kana kana kaa mũno mũno kendaa ĩia ya inya, myei ya mbee thanthatũ ũndũ twĩsĩ. Na etha twambĩa complementary feeds, nĩsyaĩle kwĩkwa ũndũ syaĩlĩte, kaĩle ũnengwa malĩu onthe ala maĩlĩte nthĩnĩ wa mwĩĩ, ũndũ tũnaweta ĩvinda yĩngĩ, carbohydrates, proteins, na fat. Kĩla kĩngĩ kya twana tũũ nĩtwĩthĩawa na mathĩna ma mamutha. Na nĩ kana mathĩna wĩthĩe nĩmamanyĩkana tene, na mosiwa ĩtambya tene, twana tũũ nĩtwaĩle kwenda nthĩnĩ wa clinic kĩ mwanya kĩla tũkĩtaa kya ndakĩtalĩ mũnene wa syana. Kĩĩ kĩ kĩvathũkany'o na clinic kya nzanzo. Ĩtwonete twana twingĩ twitũ twasyawa twĩ tũini, twĩsyokaa clinic ona twanengwa appointment ya kwa clinic. Maendaa clinic kya nzanzo na twĩsya ũsyoka ĩngĩ sivitalĩ kũka kwona ndakĩtalĩ, twĩ na mathĩna, na wĩthĩa mathĩna amwe nĩ manene. Kwoou kana konthe kasyawa katavikĩsye ĩvinda ya ũsyawa nĩkaĩle kũatĩĩwa nĩ ndakĩtalĩ mũnene wa syana, nĩ kana kaisye wĩthĩe nũtonya kũa monitor kana kũatĩĩa mwĩanĩle wa kana kaa, aisye mamutha mako, aisye kana ve syĩndũ iteanĩte ũndũ syaĩlĩte kwĩana, na nĩ kana ĩtambya yĩla yaĩlĩte yoswe mwana atenamba kũũmĩa mũno. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya kũea mwana yĩtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Na ĩndĩ, Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩũtia kĩlungunĩ kya kasee. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Nĩthongisye kĩthĩ mwendonĩ wa saa 3 siũngamĩte ki nũndũ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kwa ũiiti wa nesa.